Cuando la gripe con tos no te deja hacer nada bien, toma Tapsin Gripe y Tos, que te alivia rápidamente todos esos molestos síntomas, liberándote rápido de la gripe con tos, para que vuelvas a ser la de siempre. Tapsin Gripe y Tos, de Tapsin, el experto en gripe. Si es Bayer, es bueno.